Helo a chroeso i newyddion radio Abersoch gyda fi, Myfanwy Llawn. A'r brif stori heno yma, llosgwyd 7 tŷ haf yn Abersoch neithiwr. Mae aelod seneddol lleol wedi cyhoeddi datganiad sy'n cefnogi'r ymgyrch. Ond mae'r heddlu'n rhy brysur yn ceisio dal twristiaid a Loegr sy'n goryrru i ddelio gyda'r mater ar hyn o bryd. Da ni siarad yn ryd o led y wir. Mae'r ateb nawr yn hollol glir. Mae'r awyr y las da ni rhoi yn gas trwch rhwnt a stwff chech tai ha. O fan hyn i fan draw, o Bangor ai i'r bai. Mae'n y dod mewn gyda busnesau bach, hai tai ha. Tai ha, cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi. Rwyt mynd ffoen a llwm diang fe bydd ar ôl yn ddiffyn. Dim dan i'n ddiffyn, dim o'r yw'n sefydlu lawr yn y bai. Pa bod y masif pai a neb yn cymryd unrhyw fai. Da ni'n rydys, da ni sex a pop gyda'n hael. Da ni canu ein handem rhyw nos. Fy ni defyn y gansen gan y brymus a cyffryngigs. Mae'n fod yn tynnau signoi dymus a hagwedd puritau. Tai ha, cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi tai ha. Cwmpas ni tai ha, i ti a fi. When I and my husband Harold arrived at our second home, which is indeed a beautiful little cottage in the picturesque area of rural North Wales, we received a warm welcome in the true sense of the word. Ac yn ola heno yma, dros y Sul fe benderfynodd aelodau pwyllgor cymuned yn unfrydol i gynnwys matches yn eu pecynnau aelodaeth. Cafwyd ymateb ffyrnig gan y prif blydia, ond fe gymeradwywyd y penderfyniad gan Feirdd Cymru. Dyma'r newyddion am y tro. Ymunwch gyda mi nesaf bore fory am 7. Hwyl fawr.